Yafikanso programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Lelo mulindine Danger left winger Williams Gondwa. Kwambiri tiunikira mpikisano wa Airtel Top 8 chifukwa chakuti matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers namene akumane mundime yotsiriza. Tiliso ndi nkhani zokhuza mpikisano wa TNM Super League. Mighty Wanderers yagonjetsa Dedza kuti tsopano ichose Bullets pamwamba pa league imeneyi. Timu ya Scorchers yagonja masolo ake onse omwe mphamvu amene idali nawo mdziko la Morocco. Izi ndi zina mwa zimene tikhale tukambirana mu Sports Arena ya lero. Mlendo wanga mprogramu hii ndi Mike Ndala, ndi tingopemphani kuti mukhale pomwepo. Monga ndinakambira kumambira programu ya Sports Arena kuti andijoina Mike Ndala. Mike, tukulandira ku Sports Arena ya lero. Kwambiri tufuna tuunikirane mpikisano wa Airtel Top 8 akuti zamadolo. Nde weekend imeneyi kaonatu kumatero asabata yangotayi twafuna tipeze madolo awiri kuti no pasapezeke dolo mmodzi ameneno watenga chiko chimenechi. Kunali ma semifinals awiri, dali ndi game ya Bullets ndi Karonga United loluka lapitali. Kenako Sunday kunali game ya Silver Strikers ndi Civil Service United. Silver Strikers yamambana 2-1, tumwezimonso Bullets iso yamambanaso 2-1. Unali mpikisano otani tiyambe ndi masewero loweruka kapena tiyambe ndi alamulungu? Ya, tingoyamba ndi loweruka mwachidule. Okay. Kapena tiyambe ndi lamulungu mwachidule. Muli monse kumadikodi no tiyambe game ya Saturday. Tingopanga cover yose koma tiyambire poti yomwe inayambirira. Yes. Ya, unali mpira wabwino kwambiri pakati pa Karonga ndi Bullets. Ya, panali zonenedwa zambiri mbiri before this match. Makamaka anthu ma social media mwe Karonga ikudandaula usiku. Koma ndi mmene anayankhula pa pre-match interview coach Oscar Kaunda zinaonesa kuti iwo akonzeka regardless kuti game ikumeye pa nthawi yanji. Zinaonesa so pa ground Danger. Sipa amaoneka kuti anthu amanena kuti Karonga ikudandaula usiku uja ndi kumenyera. In fact game yo pa first half amene anali match chance I clear inali pa times pompa pa wireless game iweso unakati milira konko. Unaona kuti Karonga inali ndi 2 clear chances. Ochita kuoneka kuti Allen Jehana ndi goalkeeper uchita kuona kuti uyu akanachinya. Patrick Phiri nayeso uchita kuona kuti golo anakachinya. Bullets ngati inapeza ko chance mwina cholozekako pang'ono inali cross inayake yomwe Babatunda na headera pamwamba koma analibe pa pressure. Komano machance ooneka kwambiri first half anayendeka Karonga. Bullets inangopeza chance chimozi misjudgment ya goalkeeper pa free kick ya Peter Banda pamene Chikumbuso Salima na header. So dabwitsa kwambiri kuti munthu wamfupi Chikumbuso Salima pamene ma defender Karonga ndi atali koma nduka headera. So misjudgment ya goalkeeper anachoka nsanga mwina sana sure kuti mpira aupeza Chikumbuso Salima ndi kuisokoza Bullets first half 1-0. Second half chigoli cha uyu ndina Luhanga. Yes. Yeah. Robert Luhanga. Luhanga free kick ya anachokera pa bench. Free kick ya Patrick Phiri yomwenso defense ya Bullets could have done better. Okay. Because mpira uja unali wapansi. Unlike mpira wapira Banda unali wamwamba. Koma mpira unali wapansi anawoyang'anira ma defenders kwaenda miyendo mpaka nakuzampeza Robert Luhanga amene anachokera pa bench ndi kubweza chigoli and it was game on. Yeah. Unali mpira wokoma kwambiri Danger tisanamizane. Ma semifinal awiri pa ground titaonena kuti mpira amene unali osangalasa kwambiri ndi wa Karonga ndi Bullets. Chifukwa chokuti ndanena so kale naona Karonga yosinthika kwambiri pa ground player and zali zodabwitsa kuti no game ayitaya pati. Yes. Ndinanena so ine program yathu ya lachisanu kunena kuti Karonga season no yabwera munthu wina. Karonga know how to do the business. Danger. And Karonga ija inabwera kudzakhala. That is ngati atapitirize mmene akusewerera. Okay. Yeah, coach wa Oscar Kaunda ndi coach wodziwa. Amafananira nango zokuchita ndi Peter Mponda machitidwe awo. Okay. Utakuona kuti samayang'anira chibwana. Yeah, first half yomwe ija anaona kuti pakufoka game ndi kuisintha. Ndi mmene amalowesa Robert Luhanga. I guess anamulowesa nsanga anamulowesa first half ija
kuti second half asaonena chifukwa sanachedwa atangolowa mwina panapita maminisi ochepa ndikumapita kopumulira so hard luck to them. Machasi umanena aja ndamenewa amati anapanga aja machasi nanena kuti Babatunde ngati anapeza ko chance ijana hedera pamwe koma amene anali ndi very clear chances mu first half moti anakatha kumatsogola anali akalonga situdziwa kuti anali mantha ka anali kusazikhulupirira koma ale njehanayo ndi amene wachinyaso zigoli zochuka so anali masewero abwino kwambiri utakuona chance chomwe ndimanena chicha apo kuti anakangotenga shotona chinavuta ndi anali pressure kaya inali pressure kaya anali chani sindingati yeka yale njehanayo wachinya zigoli zovuta kuposa apo komanso goalkeeper yonso mwina anaona fa anagwiza ntchito mwendo goalkeeper ntchito yake ndimeneyo if striker wasala eka striker ndi goalkeeper yumachoka pa golo titaona chigoli cha Salima unakamba anakanga wazema ma defender ndukahederamo achina chigoli chabwino utakuona free kick yapita panda nzomwe ndimanena wahedera pakatikati ndi zomwe ndimanena kuti jezi number 28 ndi number 3 wakalonga ndi goalkeeper panalibe communication yeni chifukwa goalkeeper apopo akanangoyima pa golo olo kungopita ndi manja azimfufusi koma anafulumira ku diver asali sure kuti mpira wawo pesa komanso mwina ma defender anaona ndi gole wabwera so misjudgment ya goalkeeper plus poor communication with his defenders because Salima anali pakati pa anthu atatu panali pakati pa goalkeeper ndi ma defender awiri munthu wamfupi koma he was able to head the ball so zapita basi ndikhupira kuti akalonga akukonzekera masewero amene atakhale nawo weekend yomwe ikubwerayi iyi ndiye ya top 8 inali noko out zapita kukubweranso league kubweranso zikho zina ndikhupira kuti focus yawo tsopano ikhala kumene kuti alright tikapita pa masewero la Mulungu kumene Silver ndi Silver amakumana tinaona kuti game inali pa 1-1 koma kumapeto Silver nkuchinyitsa yes tisanabwere masewero Silver ndi Silver danger tinenenso chinthu china chomwe no it's controversial komano anthu ambiri achiyankhula nthawi zambiri zinthu izi tizinena chilungamo apa ine ndimangonena chilungamo nthawi zambiri zikamachitikira timu yayikulu anthu sayankhula kwambiri koma ikakhala timu yaying'ono people talk a lot so ineyo ndabwera papa ngati munthu outsata mpira osatengera mbali osatengera kuti ndatsamira kuti Bullets inayi ndi shout for a penalty game imene ichayo takuona kuti defender anamponya ndithu chikumbuso Salima uja nauphonya mpira sana kunde mpira wa Mucheche inali penalty very clear penalty even ile pa commentary ndanena aliyese kuti it was a clear penalty bali baja poti nakasiri referee yamakhala in charge koma malifali chonde mpira wayamba bwino kale malifali akusamalidwa malifali akumalipiridwa so imagine game ija inakhala kuti Bullets ikugonja 1-0 kapena game ija ili pa 1-1 zikanakhala bwanji koma chifukwa izizi zikuphweka chifukwa choti Bullets imatsogola ndikale so atata athamangise ma highlights wa pang'ono tiona pa penalty pachi koma chifukwa cha nthawi timafuna tingonena zimenezo okay imagine game ija inakhala kuti Bullets ikutsalira kapena imagine game ija inakhala kuti Bullets ili pa draw ili pa 0-0 sana kapasa imagine kuti game inali pa 2-1 choncho andi kalonga 9 ndi shout ya penalty ngati imene ichayo ndikuakanira sibwenza anthu akunena kuti Bullets ndi timu yayikulu akuyikondera so apapo let's face the facts tizinena chilungamo malifali azikhala serious owathandizira awo azikhala serious si nthawi yomabalance ayi chifukwa chake ine ndikukhulupirira awo ni maganizo anga not at times not a sports arena ni maganizo anga kunena kuti kalonga inakhala kuti kutsogola 1-0 and Bullets inapeza chance inapeza penalty anakapasa sanakakana refa anakaloza kuti penalty inabwera ili 1-0 ili 2-1 game ndikuti kutsogolo amene chifukwa game ija ndikuti pa penalty pa maisi pa 3-1 ndikuti inakathira tu game pamene paja pamene pajapo nanga sikalonga imabwera usayiwale kuti anali ndiso ndi chance kokaka ndi Allen Chihana yemweyo apo pamenepo wapaona chance chimene chocho chinaicho kuti kalonga iyi ka game pa 2-2 so uone this ndimakuza ija waona imene defender sana ugunde mpira ulopang'ono wafuna pamenepo mpira sana ugunde mpira mwendo wagwesa that was a clear penalty then manena kuti
izizi anthu samayankho. Imagine kuti incident iyi inali defender wa Bullets nde wamugwesa striker wa Kalonga refu ndikukana game ili pa 0-0 refu ndikuyikanira Kalonga bwenzi Bullets anthu akumayenena kuti chani bwenzi rifaliyo atamunena kuti chani ndeti samayendere kuti timu ndi aying'ono timu ndi ayikulu mpira kulibe chisoni ngati sukumenya bwino uluze ngati ukumenya bwino uwine so malifali please chabwino Silver ndi Silver yes Silver ndi Silver danger ka mwina chifukwa chokuti ndi dabe komanso mwina Silver inabwera ndi mtima kuti Silver sili bwino anayichinya mwina 3 weeks ago mu league ndi koma sunali wokoma kwambiri first half But apart from Wamona Charles Mafaida atamenya shot mwina 40 meters nkumesa chisulo panali beso china chake cha nzeru chokuti chinaoneka nokuti no maka first half ka kunali kuopana ka kunali mwina pressure koma I don't think Silver Strikers ili pa stage yokuti ngamakhale ndi pressure pa magame ngati awawo being anthu amene atenga chikhochi kale kawiri being kuti inde kuti ndi final yawo yomwe atapite ikha final yawo ya number 5 ka 4 ka 5 chifukwa awina kawiri aluza ndi Bullets kawiri ma final ndi final ya number 5 so I don't think they can have any pressure kumasewera magame ngati awo ndichiti china chomwe tingakambe chokhuza Airtel top 8 china chomwe tingakambe chokhuza Airtel top 8 danger ndionena kuti chiyambire mpikisano huu ndikunena kuti matimu ena ake sakuchirimika tisanamepo matimu ngati Wanderers matimu ngati KB matimu awawe matimu zikhoza mbuyo mu danger kupatu kwachosa pa Airtel top 8 po ndi league koma zikho I think anthu matimu angapo akhalapo matenga pakhaji na Master Security kumadabuda yatenga pakha KB kwabwera zikho ngati achina Fisidi achina Castello yomwe ili Casbek kwabwera kunali Standard Bank apo nthawi imene umathandabwe Silver inatengapo chikho kuyinya Wanderers chikumadaba zakhala bwanji Tigers kumatenga achina Master Security kunena kumanyamula zikhozi koma chikho ichi chakhanga tino kuti nyake achikhozi kwambiri ndi Silver ndi Bullets of course Wanderers yatengapo kamodzi koma no azikuoneka kuti malandro achikhozi ndi Silver ndi Bullets chifukwa choti Bullets apapa ati tisaiwali Bullets ndi timu yokhayo yomwe yamenya kochepa kusiyana ndi matimu onse zaka zonse zomwe Airtel top 8 yaseweredwa Wanderers yasewera zaka zonse Silver yasewera zaka zonse Bullets inabandapo 2019 koma Bullets yo yatenga kwambiri kuposa awawo Bullets yafika ma semi-final ambiri kuposa awawo Bullets yafika ma final ambiri kuposa awawo chifukwa ukachosa chaka chomwe inayamba 2017 italuza 1-0 na aggregate ndi Silver pa quarter final stage ndikwacho seya cha 2019 chomwe anabanidwa zaka zonse yomwe yasewera Bullets yafika final palibe pomwe inaluzira chifukwa chokuti 2018 final analuza 2021 anatenga 2022 final 2023 kutenga 2024 kutenga 2025 ndi yafika so final so afika final kakaka ndika number 6 pa 5 times yomwe afika atengapo kawiri amini katatu alephera kawiri kokha komwe anagonja ndi Blue Eagles komanso ndi Bullets apanga mbiri kuti zaka zitatu zotsagana kufika mu ndime yotsiriza andi mbiriyo itha kukoma kwambiri kumbali yawo kuti so atati atengeso andizo zizonesa kuti nonde kuti Bullets yotu ndetu ikulamulira njira chabwino nkuteka kuti mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani pano pa Times Television timaonekera mpikisano wa Airtel top 8 ndiye matimu a Bullets ndi Silver Strikers na amene asewere ndime yotsiriza sabatango tai timu ya Silver Strikers yagonjetsa timu ya Silver ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi ndipo loweruka lapitali tidaona timu ya FC Binyasa Big Bullets bene kusunga nuteteza chikho chimenechi ikugonjetsa timu ya Karonga United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi ndipo tufuna titasuntha ndi kuunikira mpikisano wa TNM Super League chifukwa chakuti timu ya Mighty Wanderers tsopano yabwera pa number 1 league kuona bwanji Mike Wanderers kugonjetsa timu ya Dedza ndubwera pa number 1 mwina apoyambirira titangoona ndithu zotsatira za masula amene ndithu anaseweredwa amu TNM Super League kumatero sabata imeneyi kenako ndithu tione mmene log table ikuyendera ndikuona anthu masula amene akhalepo kumatero sabata imene kwaso mkati mwa wiki kulinso masolo enaso amene akhale akubwera Mike zotsatira ndi zimenezi tinaona ndithu la Mulungu
Mzuzu City Hammers ikugonja ndi timu ya Ekaya FC 3-1. Andrew Lamek kugolesa chigoli pa 7 minutes kumbali ya Ekaya. Naona ongani Kaponya kugolesa pa 30 minutes. Clever Chikwata akugolesa pa 47 minutes. Naona uko Samson Olatubosa amene wanakhala Nigerian anagolesa pa 18 minutes. Ndeti naona kenako Promise Kamwendo ku Wanderers akugolesa chigoli choyamba, kenako Isaac ali achiwiri akuchinya timu ya Dedza Dynamo. Satitengere ligi kuti yafika potani. Yes Danger, tisaiwaleso kuti loweruka Blue Eagles inagonjetsa ujira mwasanga kuti tendere ndike nthawi ya Mafco Maso Chitipa inagonjetsa KP. Lolo la mulungu ndinanena ngali program so yatha kuti Ekaya bwera kudzakhala ndimakuza ntakhaso pampando pompano kuti timu iyi ndimakondwera ndi mmene amapangira Enos Chadama zinthu zake amaona patali. So iyeyo timu yolowa kumene anaonabe kuti akhale ndi ma player amene ndi experience koma not experience ya Super League koma experience ya mpira amene ma players ma basics ampira kwa adziwa ma players amene iyeyo zomwe azinena azimumvera. So zosadabwisa coordination yabwino pakati pa player ndi coach timu ikuchita bwino. Imagine ukawina away ndi Hammers 3-1. What more ika second round? Do you expect to Hammers? Of course mpira ndi mpira. Koma ngati mwayichinya away Hammers paka Muzu Stadium sungama neno kuti ngati akayihoda Blue Eagles away nkuphonya so peno kuti anakawina sunganene kuti so Ekaya yabwera uzakhala ikapitiriza izizi Danger sinzakhala odaba Ekaya olumaliza mu top 3 ya league. Yes, ya league. Sinzakhala odaba. In fact ngatanga bange maintain rhythm mene not next season aizangana na kuti gajenge ika trophy koma aso sindikhala odaba chifo zikhozi kubwerazi nangase ya totopeti sangasewere nawo koma kubwera Castelo kubwera FDH Cup sindikhala odabwa ngati atafika maleta stage chifukwa Ekaya kapena Enos Chadama chikhonga FDH aende experience kale anafika kale final and most of the players anafika final ndamene ayi nawo. So Wanderers ndi Dedza naona Promise Kamwendo pa 7 minutes akuchinya timu yake yakale komanso Isaac Aliati akuchinya akuchinya second half beautiful free kick free kick yabwino kwambiri chigoli chabwino kwambiri anali so player of the match. Wanderers ndinanena kale kuti panopo ili pa mpira titaona log table kuti ikuoneka bwanji yokhuza ndi mpikisano umene wa 10 Super League. Wanderers ili pa number 1 unakamba kale Wanderers yabwera timanena program yatsuso ya wiki atha kunena amene ya Friday kunena kuti Wanderers they are looking kuti afike pamwamba afikadi. So ndiso china chimene tundisangalasa ku Wanderers wayona rotation ya ma player akuyendesera amati kuika Mwalirino panja Madinga panja ndibweresa ina Galiati and chinthu chinaso Wanderers sindikuziwa kuti ma player awo the senior players nkhala kale za ma players amasankha kuti amangosankha kuti panopo ndisamamenye bwino. Utakuona kuti mena amamenye ya Cholopi ndi mena anali Cholopi ndi Stanley anudi season yatha olo season ina icha anthu sama awerengeraso amaona ngati kuti dawa basi palibepo Felix Zulu koma ma player atatu amene ndachula Sanudi Cholopi ndi Felix Zulu ndamene akukhanga kuti ndi ma new signings ainyamula kwambiri ainyamula Wanderers ndeni madabo kuti amasankha ma player ngati amabwera ndi hype ngati achina Masiya Amanda wataiwalika so kuti kunali ma player ngati achina Adam Wallace of course Wallace ndi ovulala koma waiwalikabe chifukwa amene ilili panopo Wallace atati wachira sudazi yamba achina Madinga season yatha ngati kunalibeko kuti Madinga umangosankha usamamenye bwino. So mwina mentality yomwe wabweresa coach komanso technical panel yonse ndi ulamuliro wonse wa Wanderers mwina wabweresa chinthu china cha chomwe waatakasa ma player koma Wanderers Danger ili pampira ikapitiriza itauchira bwino. Titakuonako log table ya Super League. Wanderers 8 games 22 points, Bullets 8 games 21 points, Ekaya 9 games 19 points. Top 3 ya tundimene Blue Eagles bwera pa number 4 ndi 16 yes 16 points. Songwe Sivo Mzuzu City Hammers na mene nditali ma candidate opita ku National Division League. Yes matimu ngati Songwe Hammers kwa ineso ndi Dedza ndi matimu amene ndadandaula nawo kwambiri ngati munthu amene mautsata mpira wa kumalaka sakuyenera kupanga apa serious performance yawo siri utakuite ngati mungati Chitipa yomwe ma player amakangosewera kuti timakonda mpira pamene Sivo ma player amasangala game bonus ilipo masala yake sima 50,000 utakuona kuti sponsorship ka ya bet ka plus compense yomwe no
achina Hammers akumayiseweresa ndi ma performance ngati awawa anthu ena ake akuyikira zinthu ngati zimenezo kupita ngati timu ngati Chitipa ine yake ni challenge you kuti Chitipa itakukwera kuko mwina matimu akwenera achangamuke achina Deza achangamuke ndeti pafuna tipite ku break tikabwerako tione nkhani zokhuza ndithu timu ya Scorchers kutheka kuti mukungoti joina kumene mukuonera ili program ya Sports Arena kukufikani kuno ku Times Television tikupita ku break tikabwerako tiunikire performance ya timu ya ikulu ya mpira wa miyendo ya tsikana ya dziko lino ya Scorchers imene ina ndi masewero mdziko la Morocco inu takhani pomwepo. Gao lomaliza la program ya Sports Arena Mike tinagamba tinapita ku break kuti no Scorchers zinaindi ma games awiri abakumana ndi Morocco usiku wa Lachinayi. Yes. Kenako Saturday anaswera ndi Ghana. Yeah, ma game sitagonja. Ya Morocco inagonja 4-2. Tinapanga timatsogola tinata lead ya 2-0. Ya Ghana sokhanga tinatsogola 3-1. Koma khanga tinatsogola. Koma gatisakula kushikanga tinatsogola. Yes. Tumaita about the game. Yeah, mavuto ndi amene ndinanena kale acho. Okay. Chifukwa timu yathu kuchinya sivuto tenje. Kuchinya sivuto. Pomaita zoti no Malawi chinya yatsika naye. Zivule zitani. Kuchinya. Ora kadu tsandi timu yaikulu yamphamvu. Panopanolo titasewera ndi timu yopsa Jordan koma udziwa kuti tichinya. Okay. Koma khandi yochenyisa. So mpira mukamamenya makamaka ma competition ngati achina AFCON acha. Nangasi apa tofuna tipite ku AFCON. Yes, ku AFCON. So ine ndi chikhupiro kwambiri kuti pa Angola titaudutsa. Even coach Fazila unati Angola tiza. Home and away. Aina Tabitha achina temwa tose tilipo achina Gabriel acha. Ndikumenya home and away owina pamepo wambanga qualify ku AFCON ina amushua. Malawi ibita. Titaudutsa koma nkhawa yanga ndio tikapita ku AFCON. Tikomwana somati mungati amene wawa. Tizalakalaka kuti tikanapanda kupita. Chifukwa tikapita tipita ngati ongotenga nawo mbali. Osatoka pikisana. Koma Malawi imene inafikira pano po danger we need to compete. Not to participate. Tisamangotenga mbali. So kuti bizizi tizipewe tiduse pa Angola ndi miyezi 3 pakati pa kufika Oktoba kuti timenye ndi Angola. Makochi tapeza namumpena pake malipoti amamveka ati ujeni kocha manena ati ati mwili bwino kwambiri komanso kwa iyeyo goalkeeper anthu anakambakwamiza goalkeeper goalkeeper kwa iyeyo ati Malawi munomwe akamaona ati goalkeeper wabwino ndi uyuyu. So ndimazifunsa kuti are you sure mpira wa atsikana wapita patali kwambiri tenje zigawo zonse za dziko lino mwaenda kumpoto iye ali funded ndio olembedwa chito ndi boma olembedwa chito ndi Football Association. Yes. Sangaso ema resources sangaso ema mafuta ukalonga kubwera kuzapeza ma players sizingatheke zimezo zitati zachitike sangapeze ma defender abwino ndi goalkeeper wabwino kuti tipite naye ku AFCON ku AFCON kuti zikachinya inde defense yathu danger itakhaya mphamvu pa goal pathu pa mphamvu danger ife ku AFCON tikapanga qualify next round. Okay. Koma mene zililimo sitingapite patali fati zingochinya ndikumachinyisa apaso ndoti muna patakhala friend leke na before October ayo zithautithandizaso. Ndizomwe ndikutanthauza kuti pa 3 months iyi patapezeka ma friend lena tisanapeze friend le makochi wasakhale pansi. Paja tili ndi chikhalidwe ku Malawi kuno kuti makochi ama national team amakhala busy ikamakhala kuti timu ija ikufuna imenye game ina yake. Ndikuyamba no jijiro ayambe panopa. Khalani busy kumaonera ma game a women's football ikayamba onera ni timu ina iliyonse onera azigawana abasi magawa muli pakati onera matimu kumene Robert Ngambi ndi fitness trainer wakhangati ali kumpoto kuluwinga onera ni magame kumene koko Fazili kandazi na simplex aja ali amakhala matekniko panelo aujini kaena ali osai technical gawa nani onera nali esazona ndi manakochi ndapanga sport wakuti tatire timu yese ma friendly zingati amene not only so kungodikira international friendly peza ni friendly menyani kaya ndi Sunshine kamenya ndi Police Women kamenyani ndi Silver menyani anthu aja wabwino amaoneka abeligadi so kuti opponent ndoda. Munaonerako FIFA Club World Cup weekend bene? Yes danger ife tikuonera daily zimezo. Mafika yemu ife tikuona ife ndi ampi ife timaonera game kuyambaye kuyimaliza mawa Manchester City Bayern Munich Africa stage ina Juventus
Juventus and kukhanga Botafogo yes matimu 4 awawa kukhanga awina magemu awo onse afika stage ina yomwe ndi round of 16 magemu enawo azingokwanirisa malemba matimu athu aku Africa kuno timu yomwe awinako yapeza chipambano ndi Esperance di Tunisia ku Tunisia Sundowns inabenyedwa 4-3 chibwanabwa ndi manena za Scotland achinyisa chigoli chopeweka kwambiri Ronwen Williams tisama ngati ku Africa asutizilangizana osamakachinyisa zigoli zopeweka ngati zimete game ija ndoti kanatha 3-3 so ma representative athu so far Esperance yawinako Sundowns yawinako magame anthu awawo azidikira kuti magame awo omaliza akazangowina adusa koma Sundowns ndi chito Mike nfuna ndithokoze kuti unabwera mu program ya Sports Arena ndiko kuti no weekend tikhaso limodzi kunika no fa wana kuti no season yafika hapo no fa utakuona Super League ena asanima game 5 kuti amalize first round utakuona mpikisano wa top 8 ndio next week kandi the other week kuti tikhato kusela ma finals utakuona kubwera jina FDH Bank aja Castelo so zoti ya season ikuoneka kuti no ili no pajinde inde amasolo ampira kuno kumodzi masewero ambiri muli danger pa Rainbow Pens inkati Rainbow kuyamba Goshen iyamba chapompano the sports car release one nathu azikhapo ndatokoza lolemba ndilachisa ndatokoza Francis Namundo ndamene amaongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mmene tikuonekeramo mlendo wanga mprogramu iyi anali Mike Ndala ife tikatere tamaliza program ya Sports Arena ya lero ndikufunirani zabwino zonse pitizani kuonera kanema wa Times koma tingoti osaonetsa kutopa komanso osafoka tapita